Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Ibu Ketua Muslimat NU Kabupaten Sidrap serta seluruh pengurus Muslimat NU. Yang kami hormati ibu-ibu majelis taklim yang kesemuanya tanpa kecuali kami hormati. Alhamdulillah, pada siang hari ini, mari kita sama-sama menghadapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada siang hari ini Allah memberikan kesempatan, Allah memberikan kekuatan, Allah memberikan hidayah kepada kita semua, sehingga dengan tiada rintangan bisa hadir bersama-sama di tempat yang sangat-sangat mubarakah ini. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini adalah juga pertemuan nanti di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah, pada kesempatan yang mulia ini, saya akan membacakan salah satu hadis qudsi. Iko makkedaki hadis qudsi, adanna Puang Allah Ta'ala yang melalui lisan Nabi, ya, atau melalui bunyi. Jadi, Puang Allah Ta'ala langsung ke Nabi. Makkedai Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Ma taqarraba ilayyal abdu bimisli adai faraidi. Wa innahu layataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Makkedai Puang Allah Ta'ala, de nagaga pada asukkureng sempurna takarrubnya kepada Allah, kepada orang yang menyempurnakan yang diwajibkan kepadanya. Jaji, narekko meloki sukku addeppeta okko Puang Allah Ta'ala, naseng Puang Allah Ta'ala, tapakanjakiwi parellutta. Aga napparelluang Puang Allah Ta'ala ku idi, tapakanjaki laloi. Aga je napparelluang Puang Allah Ta'ala ku idi? Sempajang lima wettue. Parellu iyaro. Agapi? Puasa Ramadan, puasa nazar, puasa agapi? Puasa kallata, wajib to itu. Iya. Agapi? Zakat. Zakat mal itu wajib. Zakat fitrah wajib. Agapi haji ketika kita mampu. Jaji narekko ada kemampuan, mampuni tauwe, wajib itu. Narekko de'pa namampu, de'pa nawajib. Ya. Makanya orang yang naik haji itu dimampukan oleh Allah. Ya, dimampukan. Meskipun tidak ada uangnya, tapi dimampukan. Ya. Apakah melalui tetangganya? Engka ja bali bolana kasi wae kanja apakah? Napenre makka bali bolana. Itu artinya dimampukan. Ya, dimampukan oleh Allah. Ya. Engka silessurenna, de' gaga dina alena. Tapi silessurenna engka dina. Kalena. Jadi, ada orang itu yang ke tanah suci tidak ada uangnya. Kenapa? Dimampukan oleh Allah melalui saudaranya, melalui familinya, melalui sahabatnya, dan seterusnya. Jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah, jadi sebelum melaksanakan sunat, yero yolo parellu tapakanjaki. Nasaba banyak orang ternyata narekko sunna, iyaro naperhatikan. Tapi narekko parellui, anu apparelluang, anu wajib, biasa de' napakanjakiwi. Ye. Aga contohna? Iko massempajang tahajud, napakanjaki. Naperhatikan ladde ro. Meloka matu massempajang tahajud. Tapi iko subui, biasa terlambat. Nah, ini yang mau diperbaiki ini. Banyak orang, wih, tette 2 moto massempajang tahajud. Lettu tette 3. Selesai. Massikiri, massikiri, cakkaruddu. Lo matinro. Sisanna pasedding, tette 6 napa pasedding? Tette 6. Magani ko makkaiye. Jajiwi tahajud e, sale sempajang subuh e. Padahal yang wajib adalah salat subuh. Iko sempajang tahajud, nawafil, tambahan, tambahan itu. Lebih bagus lagi kalau dua-duanya bagus. Ya, makanya mega tau to accata, ya, to panritata, kalau ada orang yang biasa seperti itu, paddeppe tahajud tau ko subuh e. Tapaddeppe okoro. Supaya jangan ada jeda. Jangan ada jedanya antara salat tahajud dengan subuh. Ya. Aga contohna? Ya. Massempajang tahajud i jam 3.30 atau jam 4. Kan makkoki 4.30 nappa subuh. Iko 3.30 tu massempajang tahajud berarti ya mega rakanna wedding koro. Massempajang toba ni yolo, massempajang hajja ni yolo dan seterusnya. Baru salat tahajud berapa rakaat sampai delapan rakaat. Setelah itu menunggu subuh. Yang menunggu subuh ini tidak lama. Iko massalawa ni kan 6 meni menne. Iya. Jadi 6 menit itu bisa menunggu. Ya, dena to cakkaruddu. Sa macawe ni tama subuh e. Ya. Daripada meleki moto. Karena jedanya lama, akhirnya istirahat yolo. Istirahat-istirahat, lewu-lewu cinampe, lewu-lewu pacadang. Nalari tinro. Degaga. Labe subuh e. Ya. Inilah yang perlu kita sadari ini. Jangan sampai yang wajib ini, yero wajib ero, dena makanja. Aga pi contoh yang kedua. Ada orang yang iko sempajang duha, weh, maka kanja. Sempajang duhana, naperhatikan. Ye, sempajang duhana ye. Iko tutu duhai naperhatikan. Tapi, yerna subuh naperhatikan atau lorona. Sembarang mo lorona. Sitengngana pi dua aga nappa massempajang loro. Tapi duhana naperhatikan. Banyak orang seperti itu. Iya. Yang paling parah ini ketika Ramadan. Ah, iko ramalangi. Ye kullo masiji e, kede teko lo masiji kede. Melo lo mattarawe. Melo lo mattarawe. De nakkeda to lo massempajang issa. Ternyata ditemukan ini, engka pale tau de metto nassempajang issa. Melo metto melo mattarawe. Pekko carana? Purami massempajang issa to napello. Dan ada ditemukan seperti itu. Melo metto melo mattarawe. De nelo massempajang issa. Karena memang dari awal niatnya begitu. Kede teki jello mabela-bela tu lomo. Kede tolo lo mattarawe kuro, mabela-bela. De nakkeda lo massempajang issa. Yang paling parah lagi, ya ini. Engka mopa iye. Ya asepi. Ya asepi. Pekko carana iye? We, ye ko allepperengngi, iyaro napertika ladde. Tette siaga je napammula allepperengngi. Tuliro allepperengngi tuli nawa-nawai. Irencanakan malleppe, waju aga matu ipake malleppe. Waju aga, sandala aga, bong aga ipake malleppe. Tapi de nassempajang subuh. De nassempajang subuh. Iyamiro allepperengngi riperhatikan. Perhatikan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ini yang kemarin ini, Ramadan yang lalu, 2024 yang lalu. Ada masjid di sini, dekat di sini. Ayo teppa sana. Iya. Mappuasa mopi iro essero, itu subuhnya, iro wettunna subuh ro, ka magi je nahebo tauwe ko masiji. Udangi pane, magi je nahebo tauwe marukka. Kada anu, Pak. Mallebba sujadani tauwe. Oh. Kamala ke mallebba sujadang, kada persiapan untuk malleppe baja. Maka deka wasengi massempajang issa mopi matu kunniwi. Kade nalebba memenni. Pada mappuasa mopi e. Mappuasa mopi. Ah. Jadi menre na maccarama. Ah, sampai pagi. Nasaba terakhir ni tauwe, terakhir ni waktu itu. Sisana puraki maccarama, mallebba ta maneng sidang tauwe, mallebba ni koe. Makkedai panitia, mohon maaf kepada seluruh jamaah. Iye naseng masijitta e melo ipel. Melo nasi ipel yolo masijitta. Jadi taddampeng nasi ro sujadatta pura lebba, ya tabawani yolo lisu bolata. Magapi namarakko, de nisseng kede uppana paja, uppana marakko. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Magi niro allepperengngi maladde perri-perri. Ye. Yenaro sempajang perlu yolo ipakanjaki. Yenaro sempajang subuh tetap pakanjaki. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi menghadapi Ramadan ini, tabe, selalu saya sampaikan ini setiap mau masuk Ramadan. Makkedai, jangan beli baju baru, nanti mau lebaran. Ya, kumaga pada tebali baju baru? Sekarang. Alli memenni waju baru makkekue, melo ipake lo mabbere jama mangeribi. Melo ipake lo mabbere jama issa. Melo ipake lo mabbere jama subuh. Tabe Budi, ye ku mega gamo dita, tellingeng memenni lakkita makkekue. Tellingengngi anakta. Tellingengngi anakta. Ye ku mega dita, tellingeng to bali bolata. Sekarang, melo kaelo tanaiki. Engka ga kira-kira bali bola masussa nyawana narekko elliangngi wajaju? Degaga di? Jadi sekarang alli memenni wajaju tabage-bagengngi tauwe. Magai tapudangngi, nak wellingekko wajajie, tapake lo mabbere jama matu ko ramalangnge. Tapudangngi. Nasaba engka tau ita to yale wajaju, tuli nataroi. Maga de mupake, alleppereppi. Weh. Manakala parapi mele pake waju barutta. Tapake massempajang subuh. Tapake massempajang loro. Nasaba engka metto itu wajaju satu kali pake mettomi. Nah, maka de kupurna sipake matu, de natu na baru. Makanya alle memenni. Ternyata menurut yang orang Arab mengatakan ini, sininna tu anu barue narekko ipakei ina makanja metto ha. Narekko waju baru tapake mabberjama, makanja seddi perasangi. Ada rasa kebanggaan. Jaji narekko massongko baru laketa, lalu mabberjama, engka tu kati perasaanna ada kebanggaan. Apalagi ko anakta. Iko anakta mabbaju baru, namo de tasuro lao masiji, jokka to. Tellingengngi sandala baru, tellingengngi waju baru, kadena engka sandala baru liko, songko baru, waju baru. Mupake lo mabberjama, lupake lo masiji mabberjama, namo de tasuro jokka to. Magai, melo mappitangngi waju barunna. Depa jana tu nakebbi-kebbi matu anggotana ko masiji. Misseng moi e, waju baru. Mette tenri tanai. Iya. Ada rasa kebanggaan. Ada rasa kebanggaan. Jadi, jangan nanti mau lebaran baru baju beli baru-baru. Sekarang, elli memenni untuk dipakai nanti ketika Ramadan. Engka masiji, Pak. Ini tahun lalu ini. Nasaba kedua kalo masiji kuro, makkedaka magi na tuli leng wajajunna majelis taklim okkoe. Nasaba tuli mappotoi, newa kasi bawa mappoto. Kada wekka dua na mappoto kue. Mata nilai wajajunna kade, oh, di sini, Pak, okko masiji e sudah ada yang tender bajunya. Jadi majelis taklim di sini setiap malam beda bajunya. Katu masiji, okko pasae Tanru Tedong. Masjid Baitur Rahmatullah. Ah, di situ. Nih. Setiap malam ganti baju. Weh, rajin mana ta? Semua majelis rajin ke masjid. Magi, yalengi wajaju. Dan selalu ganti. Selalu ganti warna. Jadi narekko 30 Ramalang, 30 matarawe atau 29, 29 wajajunna tau. Luar biasa di situ. Masya Allah. Masya Allah. Dan ada yang tender itu. Ada yang sumbangkan begitu. Ada yang menyumbangkan. Sudah metodenya tender, pokoknya selama Ramadan, saya yang tanggung wajajunya. Iya tanggung wajajunna. Makkedaka we, metto tu narekko sogi tauwe namelo. Iya. Sogi tauwe namelo. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, tapakanjaki parellutta ya. Untuk yang salat fardu itu yang diperhatikan. Tapakanjaki. Engka adanna gurutta dalam salah satu bukunya, alena gurutta Pak Quraish Shihab. Ada bukunya itu, yang kata-kata hikmahnya di dalam. Engka werekkadanna gurutta makkeda, kalau ada orang yang ketika malamnya salat tahajud, ternyata besoknya melakukan aktivitas ke kantornya atau ke pekerjaan di, kalau petani, dia ke sawah, atau penjual, dia menjual di pasar, ketika dia menjual, merasa lemah, cakkarudduni, cakkaruddue. Magina cakkaruddu? Nataro sempajang tahajud nawenni. Gangkana cakkarudduni wettunna majjama, cakkaruddu kantoroe, de najjama. Magi cakkaruddui? Galunna, loi matinro ku galungnge, magi cakkaruddui? Maka de gurutta, jangan salat tahajud. Kenapa? Karena yang wajibnya yang dilalaikan. Yero massappa dalle wajib untuk oranewe. Tapi narekko najinne tahajud ko wenniwi, najinne tahajud, gangkana elei, dena nalo kantor gara-gara tahajud. Dena nalo massappa dalle ku galunna gara-gara tahajud. Nasaba cakkaruddui. Makkeda gurutta, aja na massempajang tahajud. Aja na. Magi nasaba itu sudah melalaikan tugas wajibnya. Anu wajibna. Iya. Makanya inilah hikmahnya ini. Makanya untuk salat tahajud itu tidak ditentukan rakaatnya. Iku dua rakaat mi tolle iyanaro daripada mega. Nasala lellengnge. Sala lellengnge. Lettu pasae tuli cakkeddu mi ko pasae. Magi tuli cakkeddu pangellie, anu pabbalu'e. Kede jinne tahajud na wennie. Ai. Aja na tamassempajang tahajud ko makkero. Makanya jalan keluarnya tadi ini, narekko meloki semuanya terpenuhi, maka ipaddeppe iyaro ko sempajang subutta. Iya. Sempajang subutta. Sebenarnya narekko meloki pada Nabitta, itu Nabitta mele matinro. Mele matinro. Iko purani massempajang Isya, dena namega. Dena namega kegiatanna. Ye. Magi meloni matinro. Ye. Nanti lewat tengah malam, okkoniro moto tauwe. Okkoniro moto. Kemarin ini, Pak, Bu, engka napenre koe yang ahli di dalam yang namanya istirahat. Pura nataliti iyaro. Ketika jam 00, tette siaga jam 00 ro? Tette 10 dodi. Ketika jam 00, jam 12, musti matinro tauwe. Musti matinro tauwe. Magi? Mele pergantian. Pergantian ketika tengah malam itu. Ya, pergantian. Ye, melo ye. Narekko de natinro tauwe koro bahaya. Ye. Ye, ko de natinro te jam 00 di situ bahaya. Ye, ku liwani matu yero, sudah masuk jam 1, jam 2. Oto ni. Namo meloki matteru dio, dena gaga masalah. Magi, sudah melewati jam 00. Asanna mo apa jam 00? Tidak boleh ada kegiatan kecuali tidur. 00. Ye. Iko tamani matu jam 1, jam 2, silakan bangun. Weddini tauwe dio dan seterusnya. Tidak ada lagi bahayanya. Ye, dena na bahaya koro. Magi sudah melewati waktu yang tadi ini 00 ini. Jamaah dimuliakan Allah, dan Menteri Pendidikan sekarang ini, itulah yang disampaikan untuk 2025 ini dimulai. Bahwa anak sekolah mesti cepat tidur. Jadi, tepudangi di guru-guru e, sampaikan kepada anak-anak kita, anak-anak peserta didik kita, supaya masija ni matinro. Iya. Yang tadi malam itu mappangaji ka, upudangi nanae, wawancarai. Ka idi, na tette siaga tu matinro? Makkeda tette 9, Pak. Ka idi, kade tette 9 to. Ka kacio-cio to si ye. Karena idi nasa sitangana 9, ye ne, de na kacio-cio ye. Na idi nasa sitangana 10 ya, Pak. Itu si idi nasa sitangana 11. Aga mupegau? Mana kasi tanga sang, ma-HP ka yolo, Pak. Ini jujur ini. Sekarang ini na, upudangi, aja na to ma-HP kuwenniwi. Tette 9, siap-siap ki untuk tidur. Ya, siap-siap ki untuk tidur. Baru saya sampaikan. Yedi naro, narekko matinro ki, teki monro matinro. Tega ki. Kada ko yolona televisi, Pak. Jujur naro nana ero. Manakka ko ki yolona televisi kan nasa manontong ki, Pak. Nah, maka sekarang ini tidak boleh ki tidur depan televisi. Masuk ki di kamar tidur. Okko ki kamarata. Dan ketika mau masuk kamar, jangan pegang HP. Okko saliweng kamara monro HP-ta. Jangan ada televisi dalam kamar. Jangan ada HP dalam kamar. Kenapa? Itu sangat-sangat berbahaya. Aga bahayana? Ternyata HP ini, Pak, Bu, engka radiasinna. Ada namanya racun radiasi. Narekko takkatenningi makko HP-ta e, dalam keadaan aktif, baru matinroki, nappa tapaddeppe ku ulutta, itu akan merusak otak kita. Melo nasolangi otakta. Magi, engka racunna ye. Dan itu akan keluar ketika kita tidur. Ye. Sama dengan televisi. Iko tu televisi e, tu televisi e, menyala televisi. Baru kita tidur, tidur. Ah, itu berbahaya itu. Okko ilalenna kamarae. Makanya tidak boleh ada televisi dalam kamar. Okko saliweng tataro. Makkumatoro di? Dan itu tidak boleh selalu menyala. Ya. Iko meloki macawe ye, macawe ku idi, tapeddei yolo. Tapeddei, nonaktifkan dulu. Iya. Ka de'na nabahaya. Iko bahaya tu ka ala aktif ini. Aja mo taunoi. Aja taunoi, tapeddei mi bawang. Aga si bedana yunoi ati peddei? Iko yunoi tu itarungkuang maki, saba mabbunoki. Yako peddei de to. Nasaba iyaro idi Ogi itu tuli mabbuno. Bunuh lampu. Maselangi. Maselangi. Erias. Saya dulu sekamar dengan orang dari Wonomulyo, orang Jawa itu. Kenapa orang Bugis selalu membunuh? Bunuh air. Weh. Bunuh motor. Kenapa motor dibunuh? Upodangi makkeda ka aga pale bahasana, apa bahasanya, Mas? Makkeda matikan lampu atau padamkan lampu. Ye, matikan motor. Matikan HP. Yapa idi, uno HP. Uno lampue. De metani tarungkutta. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, poin yang pertama adalah tapakanjakiwi iyaro farlue. Setelah bagus fardu, nappaki lette okko nawafil. Okko sempajang-sempajang sunnata, yang puasa-puasa sunat, atau sedekah-sedekah sunat, atau umrah sunat. Ya. Tapakanjaki lo farlue we. Iyaro lo farlue tapakanjaki. Iye. Tapi engka tu sunnah. Sunat ini ada memang mendekati fardu. Okko sideppena wajib monro. Iye. Apa itu? Ah, tabe. Ye ku sempajang sunnah maddeppe ku farlue we, yene. Yolona loro, monrinna loro, yolona mangaribi, monrinna mangaribi, yolona issa, monrinna issa, yolona subuh. Makkeda Nabitta, "Man shalla isna asyar," nigi-nigi to massempajang 12 rakanna. Wenni atau esso, 12 rakanna. Maka orang ini narekko mannennungengngi, maka buniya lahu baitan fil jannah. Ibangungengngi matu istana di dalam surga. Apa yang 12 itu? Tapakanjaki rekenna matu. Appa yolona loro. Dua monrinna loro. Dua monrinna mangaribi. Dua monrinna issa. Dua yolona subuh. Siaga maneng? Jadi dua yolona loro, dua monrinna loro, dua monrinna mangaribi, dua monrinna issa, dua yolona subuh. Sempajang aga asenna ero? Namanya salat sunnah rawatib. Maddeppe ku farlue. Maddeppe. Begitu pentingnya ini salat sunat ini. Begitu pentingnya. Nasaba maddeppe ku farlue. Nabitta narekko engka wettu ero, engka wettu ero, de napegau'i, maka Nabi mengqada. Nasuluri Nabitta. Begitu pentingnya salat ini. Nasuluriwi. Nasaba ero Nabitta ro pura massempajang loro, natappa engka to polena. We, assara mani nappa madde to polewe. Assara mani. Jadi pura massempajang assara Nabitta, massempajang sunnai. Yamparengngi ko sahabae, "Ya Rasulullah, sempajang aga tapegau'na iye? Waseng diga sempajang sunna monrinna assarae." Makkeda Nabitta, "Iyo nang upegau'e sempajang sunna loro, Lau kallai. Depa wassempajang sunna loro onnang, nangka to pole. Nassara manappa lesu to pole. Degaga kesempatan massempajang sunna. Nappanna ye, upigau'i. Upigau'i sempajang sunna loro, munrinna assarae. Magi nakalle Nabitta. Nasuluriwi. Begitu pentingnya ini. Pertanyaannya, meloka makkutana. Kira-kira yang salat sunnah tadi namanya salat sunnah muakkad, rawatib muakkad tadi ini, tega kira-kira marejjing pegau? Mana kira-kira yang sulit kita lakukan? Yolona ga loro dua patanrakang? Atau issa monrinna duanrakang? Atau monrinna mangaribi duanrakang? Atau yolona subuh duanrakang? Tega kira-kira marejjing pegau? Ternyata, menurut yang saya lihat, iyaro marejjing ipegau, patanrakang yolona loro. Marejjing ipegau iye. Duanrakang yolona subuh. Iyena dua marejjingnge. Iye ko monrinna mangaribi magampang. Magampang. Iye ko monrinna isse magampang. Magampang iro. Monrinna loro magampang to. Yolona loro marejjing. Magi na marejjing koro? Mega tau, iyepa nalo masiji narekko bangngi pabbangnge. Iye ko bangngi pabbangnge, okko masiji, nappa lo majjenne. Pura majjenne, nappa lo mappanguju. Nappa mallalo lo masiji. Pas lettu masiji, kamo tauwe. Labe patanrakang yolona loro. Marejji, marejji patanrakang yolona loro ye. Makanya, narekko meloki massempajang sunna yolona loro patanrakang, perhatikan wettue. Uppanna mangaji ni ko masiji e, mangaji ni. Depa nassalawa, mangaji ni, siap-siap ke masjid. Siap-siap memang ni. Pas sampai di masjid, sudah azan. Ko bangngi ko masiji e, bangngi ko masiji e, akani ko masiji e, maka masagena pegau patanrakang ye. Tita mani bawa mannena. Tita mani mannena. Ye ko 10 menne, 10 menne koro pallawangenna bangnge nappa kama tauwe, wedding enneng rakana tapegau. Sempajang pappakaraja masiji yolo duanrakang, nappa sempajang sunna patanrakang. Iyami narekko 7 mani menne, 7 menne, maka patanrakana tapegau. Sempajang sunna loro na tapegau. Ajang to massempajang pakkaraja masiji. Itulah yang salat sunnah rawatib empat rakaat ini sebagai pengganti salat tahiyatul masjid. Makkoro carana ro, teknikna ro. Supaya jaji sempajang sunnata yennangnge yang empat rakaat itu. Jamaah dimuliakan Allah, maka perlu diperhatikan, ya. Magani pada sempajang sunna yolona sara. Itu gairu muakkad. Sempajang sunna yolona mangaribi, gairu muakkad. Sempajang sunna yolona isya, gairu muakkad. Yasengnge gairu muakkad, Nabi memberikan pilihan. Meloki pegau silakan. De'to melo pegau silakan. Yapunna iye sempajang patanrakang yolona loro, duanrakang, Nabi tidak pernah tinggalkan. Ye. Tapi, engka tapina ye. Iko sempajang sunna yolona mangaribi, makanja ladde narekko engka kuro. Makanja narekko engka sempajang sunna yolona mangaribi. Magi kuro? Ipake mattajeng-tajeng, itajengngi anggotata. Mega kasi tau terlambat pole kantoroe. Gangkanna nappi dio, nappi jama panguju, nappa lo masiji. Engka kasi tau terlambat i pole galunna, terlambat dan seterusnya. Ipake mattajeng-tajeng ro yolona mangaribi. Terutama sekali narekko ramalangngi. Iko ramalangngi, makanja ladde engka sempajang sunna yolona mangaribi. Magai? Ipake mattajeng-tajeng. Niga tu itajeng? Engka tau buka, tania ko masiji. Tegi monro buka? Okko bolana. Jadi purani utanai. Magi de to buka ko masiji e? Wasengki passadia ko masiji. Taddampengengnga, Nak. Yero kasi iya, ye ku bukaka, tuli barassingengnga. Tuli barassingengnga, ye ku bukaka. Nero narekko barassingengnga, biasa tallitta isi bukuku. Biasa tallitta. Iye ko okko ka masiji monro buka. Pakketorengngi. Ye. Ye, okko ka bolaku monro buka. Asal buka ka barassingengnga. More ka. Makanya okko ka bolaku. Ayena ye, yang buka di rumah itu, yena ro melo itajeng. Melo itajeng matu. Ya, gangkanna tennangngi kasi buka ku bolana, de napari-pari. Apalagi narekko makkisi buku gitu, biasa metta yero prosesna. Metta prosesna ero nappa tama ku laleng ro. Metta kasi ero pacakkuli'na ro nappa tama. Metta. Metta prosesna. Jaji masennangngi ero manre ku bolana, nappa malaleng. Malaleng masiji. Jadi sampai di masjid, degaga aman. Yapo narekko mapperi-peri tauwe, engka wita panitia masiji, taddampenga, mapani upuda panitia masiji. Yero ku ramalangi kasi, aja to mapperi-peri bang. Engka to bang, pada ku kamai. Batena pada ku kamai. Weh. Isenna pura bang. Weh. Deje nello doang. Langsung bawami kama. Ena bahaya ya. Bahaya ladde ya. Aga bahayana tete gare ya. Ye konna ye. Silalona kasi buka. Yero naro ku bolana ro. Silalona buka. Engka mopi kue. Engka mopi ku sumpanna. Yero naro nananrero. Na depa natama. Depa natama, engka mopi ku sumpanna ye. Nappa lari. Magi nalari? Melo kasi sampai rakaat pertama. Wettunna lari tapposo-poso. Lettu ko masiji, depa jana macceppa. Depa jana macceppa, engka mopi ro. Depa nalaba, engka mana mopi kue. Melo ipari-pari de nulle tama. Apa yang terjadi? Wedding jaji makerro toni sempajanna, de toni nasa sempajanna. Magi na makerro, lariwi. Narekko lariki pole ku bolata tolo masiji, makerro tu, makerroi. Makerroi itu. De naweddingngi lari. Pekko toni tanna lari. Nasaba anggotata. Anggota jamaah. Magi na sempajanna, manre toi. Manre toi. Purani takabbere, nappi maggalero. Nangka mopi ero depa naselesai. Depa naselesai galero. Nasaba engka mopi ku sumpanna. Makanya ini tapakanjaki. Jadi dua rakaat sebelum maghrib ketika Ramadan itu dibutuhkan di situ. Tapi ini pole tana maraja. Di tanah suci itu, narekko pura bang mangaribi, 20 menne itu. 20 menne mattajengi nappa kama. Pura urekeng iya. Urekeng ero. Ka bukaki koro. Bukaki. Nye. Siaga tanero. Wih, purani buka. Depa nakama pakkamae. Depa nakama. Monro mopi tu datu da mattajeng. Begitu lamanya, 20 menne. Iye ko 20 menne, sennangi mattajeng. De to mapperi-peri, de to mapperi-peri. Jadi, kalau ibu-ibu selaku panitia masuk di pengurus masjid itu, maka de na magaga, tapudangi panitia masjid. Iye ko ramalangi, aja to mapperi-peri. Alasannya panitia masjid itu biasa, alasannya. Cedde wettunna. Coba gare tarekengnge. Ye ko puraki massempajang mangaribi, nappa issa, siaga menne? Maka ega. Maka ega mennena. Seandainya purata massempajang mangaribi, tappa massalawa si tauwe, lo massempajang issa, wedding memang pari-pari, kade to. Mattajeng-tajeng mupi yolo. Mattajeng-tajeng. Maketta. Ko engka tau mangaji wedding dua geso aga nabaca. Dua geso, tellu geso, nappa tama issae. Artinya, ketika Ramadan ini nanti untuk yang akan datang ini, musti kita tapakengi teknik ero. Supaya makanjai sempajang parlutta. Makanjai sempajang parlutta, sempajang mangaribitta, makanjai sempajang sunnatta. Jadi semuanya berjalan dengan baik. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini adalah salah satu cara untuk tapakanjakiwi semuanya berjalan. Tambahannya nawafil bagus, begitu juga makanja toni parellutta. Jamaah dimuliakan Allah, makkeda sambunganna hadise. Fa iza ahbabtuhu kuntu rijlahu allati yamshi biha. Narekko engka tau napamegeni sunna-sunnana, ri munri purana pakanjaki parellunna, maka uwalenni kelebihan itu tau itu. Jadi nigi-nigi tau napakanjaki parellunna, nappa napakanjaki sempajang-sempajang sunnana, puasa-puasa sunnana, kemudian yang sedekah-sedekah sunatnya, dan lain-lain sebagainya, yang sunat-sunat itu, maka makkedai Puang Allah Ta'ala, hatta uhibbahu, maka yero naseng atakku ro, maladdeni upoji. Lo poji ladde itu atakku tu. Narekko upojini, makkedai Puang Allah Ta'ala, kuntu rijlahu allati yamshi biha. Yero ajena ro napake mallaleng ro, mallaleng. Meloka simata pakanjaki matteru. Lo pakanjaki batena jokka. Lo pakanjaki jokka-jokkana yero. Agapi, wa yadahu allati yabtishu biha. Yero limanna ro, limanna, tuli makanja batena limanna ro. Makanja limanna, tuli mabbarakka limanna. Agapi, wa lisanu allazi yantiqu bihi. Yero lilana ro tuli mabberekkada ro, we kanja apa batena mabberekkada. Makkedai Puang Allah Ta'ala, wa qalbahu allazi yaqilu bihi. Yero atinna ro, atinna simata makanja nawa-nawanna. Simata makanja ro niat-niatna ro. Makkedai Puang Allah Ta'ala, in sa'alani a'taituhu. Narekko marellau ria, meloka malengi. Wa in da'ani ajabtuhu. Narekko marellaui, narekko nollika, langsung saya jawab. Narekko mongolli, Rabbana, Rabbana, langsung saya jawab. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sininna aga naperluang, saya akan penuhi. Oleh karena itulah, mari kita sempurnakan yang namanya wajib, tapakanjaki anu wajib-wajib e. Setelah itu, kemudian kita sempurnakan sunat-sunat kita. Sarekkoammengngi wajib e makanja, kemudian yang sunat-sunat juga itu akan lebih sempurna lagi. Saya kira apa yang saya sampaikan mudah ada berkahnya buat kita semua. Dan saya dengan ucapan, minal wal istiqlan, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.